مساء الخير عليكم ومرحبا بكم في العفسه ديكو. كوم دابيتود كل مره نجيكم بعفسه جديده، والعفسه تاع اليوم vous allez créer beaucoup de jalouse. اذا جات عندك صاحبتك باغ اكزومبل تسربي لها لاتاي في ان بلاطو tellement personnalisé et tellement propre à toi que تقول لك من تشري قولها ما كاينش حد صيفيه. مي باغ كونطخ انا حنوريكم كيفاش تخدموه. دونك واش لازم لكم؟ لازم لكم اون بلانش، يعني صبت واحده اخرى حبوا يرموها طايتها بلي ديمونسيون اللي حبيتهم انايا. بون اليوم لا بلانش تاع اليوم درتها 40 sur 20. ابخي نتوما لي ديمونسيون كيما حبيتو. لازم لكم تانيت اون سانتور بون جوتي، ما عندكم ما ديروا بها، انا ريكوبيريتها. دي فيس صغار vous allez en avoir besoin على لي كوتي هادو باش تبلاسيو. دوك تشوفوا ما نقولكمش ما نحرقش لي زيتاب. دونك لازم لكم جوست 4 des ciseaux, de la peinture noire, un pinceau et du scotch هكذا pour personnaliser votre plateau à votre guise كيما حبيتو. Donc العفسه la plus importante perceuse. اليوم خشان نلعب شويه زعما نزوخ عليكم. Donc sans plus attendre, on passe aux étapes. Donc la première étape, vous allez voir هاد la ceinture تشدوا la partie اللي ماهيش abîmée. Donc تقطعوا دو مورسو تاع من راح نديروا لي دو برا ديالكم تاع لو بلاطو بيان سور. دونك ديروهم شويه كبار، ما ديروهمش صغار بزاف هكذا باش vous aurez l'espace essentiel باش تحطوا يديكم à l'aise. Donc par exemple انا راح ندير je vais mesurer à peu près avant de couper. هكذايا ça me paraît bien. Donc je vais tracer d'abord هكذايا هنايا. Donc on va couper la première ومن بعد la deuxième نديروها سوا قدها في la longueur. Voilà. Donc هذه تقدروا ترموها par exemple. On va garder ça de côté. Donc انايا تبعوا معايا هنا j'ai tracé les deux endroits اللي لازم تثقبوا فيهم à l'aide d'une perceuse باش تحطوا لي فيس ديالكم وتبلاسيو هاد لي سانتور. نرفدوا لا بيرسوز ديالنا، نحطو دابور اون بلاس الفيس تاعنا في لا سانتور، بعد نحطو او نيفو دو ترو اللي درناه هنايا في لا بلانش. on va essayer de le placer à peine هكذا باش ça va maintenir كي تحطوا لا بيرسوز ديالكم ما يطير لكمش الفيس. دونك زيدوا تحكموا le deuxième côté pareil. فوالا كي تكملوا تسيو تسقموهم هكذا باش يجوا ببعضاهم، زيروهم مليح. فوالا دونك كيما راكم تشوفوا هنايا ريغاردي درنا لي دو كوتي تاع لا سانتور في لي دو ترو اللي درناهم او ديبي. اون فا ريبيتي لا ميم اوبيراسيون من لوتر كوتي كيما راكم تشوفوا معنا. ابخي ما فيسينا هاد لي دو بوتيت سانتور من لي دو كوتي. Voilà, avec un truc complètement facile. Tout le monde peut le faire. Madame Anna قدرت نديرها، تقدروا ديروها aussi. Donc on va mettre ça de côté. On va passer la personnalisation تاع le plateau تاعنا. Donc انايا je vais faire une petite déco tout à fait simple.
Mais نتوما كيما نقول لكم à chaque fois vous faites la déco que vous voulez. تقدروا même تعاودوا تصبغوا هذه la planche complètement ولا تقدروا ديروا لها du vernis ولا انا je vais la laisser comme ça. Je vais faire quelques dessins avec de la peinture noire et le tour est joué. انا حندير دي ديسان هكذا عشوائيا ماشي شرط لازم يكونوا عندكم دي فورم جيومتريك اكزاكت ولا كيما حبيتوا. Par exemple, on va faire ça. Bon, on va passer la peinture. Donc, j'ai fait un truc عشوائيا هكذا. J'ai pas réfléchi à un motif. جاتني هكذا درتها هكذا. Donc, on va prendre de la peinture. J'ai choisi le noir par rapport à la ceinture اللي كانت عندي parce que j'avais une ceinture noire هذه avec de petits motifs هكذا في l'argent. Donc, j'ai préféré faire le noir histoire de faire un petit rappel de couleur. On va peindre هذاك l'espace اللي ما بين le scotch اللي درنا. Je peux vous donner aussi l'idée تاع Vous demandez à vos enfants تعطوا ديروا هاد les planches توجدوهم قبل. Vous faites هاد les deux bras sur les côtés. ومن بعد vous les donnez à vos enfants وخلوهم كل واحد يبيرسوناليز le plateau تاعو كيما يحب. Vous pouvez aussi si vous avez des paillettes par exemple ديروا les paillettes هنايا فوق la peinture اللي يحبوا les paillettes قبل ما تنشف. زيدوا la même chose هنايا. J'ai fait une petite bêtise. J'ai fait une petite bêtise, mais donc on va rattraper ça. On va rajouter un autre trait. Voilà. Donc, je rajoute un trait. Punition. درتها لعمري مادام غلطت نزيد الخدمه الروحيه في البروبليم. فوالا ان شاء الله بك ما نزيدش ندير واحده اخرى سينو تخلص عليا نديرها كامله. دونك فوالا Voilà. Voilà, كملنا la peinture تاعنا. Donc on va laisser sécher un tout petit peu histoire que le bois هذاك يشرب la peinture اللي درناها. إذا تشوفوا نتوما votre goût تحبوا تزيدوا une deuxième couche, vous pouvez rajouter. إذا تشوفوا que la couleur خلاص هذاك واش كنتو حابين vous allez décoller هادو le truc تاع le scotch باش يخرجوا لكم les dessins. Donc حنا نخلوها تنشف ونعاود نولي لكم تشوفوا le résultat final du plateau. Alors mes chers internautes, بعد ما صبغنا le plateau ديالنا خليناه نشف et on a enlevé هادوك les trucs adhésifs تحصلنا على le résultat final هاوليك. ونعاود نأكد لكم كيما قلت لكم la déco c'est comme vous voulez كيما حبيتوا نتوما. وباش نزيدو نكملوها بيان سرقت عفايس من عند نسيمه من الكوزينه تاع نسيمه. دونك
juste pour vous montrer l'exemple. هكذايا. Donc voilà le résultat final تاع le plateau. J'espère que العفسه تاع اليوم عجبتكم. Je vous donne rendez-vous الحصه الجايه عفسه جديده تسنى فيكم. En attendant نقول لكم restez branchés sur Beb TV. Salam.